mà chọc chọc bắn thì trong game lốp bốc quá đấy. Mùi mùi đấy. Chết đấy, chết bro. Bay nó ấy. Ừ. Lên mình đấy. Nóng lên mày tránh rồi bầu màu chân ván này. Bay nhỉ, bay rồi. ฟาร์มมวยตามเออรีกรุ๊ปตาไปตาตรงนี้ตาไปตรงนี้เวียนน้องเต้น้องไอ้นั่งขาบแล้วมึงเช็คแม่ปะน้องเต้าแม่น้องเต้าเต้าขอไหมเต้าน้องเต้า แจ็คฟี่ไฟโปรจิมแคมเมอร์นะแต่ละมาขอไปมาบ้างมาขอไปมาบ้างมาไปใกล้โม่ไปซันเลยเดี๋ยวไปไปไอ้เจ้าเนี่ยว่าตัวเป็นมอแกเสือเลยโอ้ยเฮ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 
chết. Happy cho mấy bro. Full mục nhau ạ. Tiền lớn đó. Tiền nhau mong này. Tiền nhau cùng thò tiền lớn. Tiền lớn. Nằm ra hàm ấy. Khỏe xong nữa. Tao bị khói lớn tí không? Cứ bóc nó nhắm lại. Dạ. Nó lại nhắm lại. Nó khói chết, nó khói lại nhầm. Chạm lại những bông bật viên. Một khói khói บ่ได้ยังแล้วยังจะการได้ยังได้บ่ได้ครับชูไปได้ยังเคลียร์ได้ยังทางทีมที่ปีมาไม่ของป้อซ่าลงป้อล่ะมื้อนี้ผมของคนบ่ได้อ่ะเฮ้ยแบบนี้เนาะมื้อนี้ผมของแม่มันเดียวมาเลยเนาะไว้บ่พูดยังผมโหกับเรื่องนั้นจ้อยเฮ้ยก็บ่ซ้อมล้ําเด้อตาช่วยแค่ชุบนี่บ่ได้บ่ได้ไปถือเราไปเล่าไปเล่าไปเล่าไปจ้าไปช่วยก่อนนะไปช่วยครั้งเราไอ้สมมุติอันนั้นอันนี้ผมเด้งเฮ้ยเอาให้เช็ดได้จัสตินบีเบอร์ครับบ่ มักมวยโอ้ยโหเฟ้ดอกบ้านบ้านฮาลโน่ๆว่าเรารอรื้อไว้ครั้งครั้งเวลาดักแน่เว้ยเฮ้ยบอกเตะเด้อหนูดาบานอ่างก็ใส่เด้อเลยโอ้เติมตอนเด้อตอบแท้เด้อนะโอ้ซาชิมาตะน้อยนะโอ้ยเปิ้นบ่ได้กิน
ถอยถอยฉันมาจนตาเลยถอยให้ถอยช่วยเอาอันพองช่วยพองช่วยพองเรื่องนะอ่าน้องใส่จะปีจะวงบัดคืนนี้ไปปีจะหรอจอยบอลสดีบอลมาเยอะไปนี่จะมาสโกไหมว้ามาเมียนของเอาโตมาจับบังมันง้อบ้าไหนบรูเมื่อเหลือเนี่ยรักมันมาโตนะบังดอกเอาไว้นะอะไรนะตายไปมั้งง้อมาได้ไหมง้อมาได้ไปรออย่างเงี้ยได้ไปได้เลยนะไปได้เลยนะมวยเด็ดไรทมอดันทมอคอยดามเชิญนะทมอสุดไว้ทมอดามเชิญทมอได้ทมอไปพอไปต้องเคลียร์หมดแล้วเจ๊ลองเด็ดล้างล้างล้างล้างต่อมวยต่อมวยมวยเด็ดอาขึ้นมาต่อได้มวยมาปีเอาได้ได้อาขึ้นมาต่อได้มาได้อาขึ้นมาโดนที่นี่มวยมาปีมวยได้ได้ได้ได้แปะใจมาแปะนะใจมึงไม่เอาไว้ก่อนก็ได้นายนายจอดมีบทล้างนมมวยอันดับมวยนั่นร้อยอ่ะมวยขอทมอปเราจริงแพ้ไปหดตะเกียนหดตะเกียนเนี้ยฟิตมอเนี่ยสวนล่างนี่เจนยังไงเหรอไม่สมอปองสมอปวันหดเจนมันน้องเต้ห้องมาใจน้องหน่อยอ้อนหน่อยต่อมวยขอแจ้ขอแจ้ขอแจ้ขอแจ้จ้อมบัดบัดวันมอลาสวันนี่ได้หลายเนาะมุกเนาะแบบปีเนี่ยโอ้โหนายแอมบ์ครับสิรีกระปอยอ่ะกระปอยเฮดช็อตตั้งปีนะโอ้นายกับโจมืออัมทุกคนนายแอคจอยส์รอนนับปอยอ่ะนับได้จ้ะรอนนับบีนับบีรอนนับบีนับบีนับบีเลยมวยเถอะโอ้นายเหลือนะล้างเราเหลือchân sáng sáng ôn mặt lo tần thoáng à bạch cái lạc khác nhá mày mày nào I'm not sure lo lo lực nông hỏi sao bỏ lực nông khơi nhỉ bỏ sợi đi cá lần cá lần không tin bỏ sợi đi khơi nhỉ lực nông vui cho ma vui cho ma là ai สบายได้ได้ได้หลบน้ำไหลได้เราทีมเค้กเอาไปลงต่อมุ้ยสมอง
2. Lên lên game phần mà đây bố. Ồ trong vậy sao nhóm lên game ấy khác mến. Nhóm để phát chí. Họ mobile lại chân. Rồi. Bất năng. Ok. Là đi màu khen bình. Nơi game xuống thì tính đục cháu. Chỉ dễ file ốc xuống. Để xuống game xuống. Trong này nó liền lắm đấy. Chờ đi cho lo vào một nhóm mà bạn mua up. Mình phải nhà. Thôi ăn lửa ơn cho gặp lửa lắm. Đâu rồi mẹ phun thêm một dưới. Đây đây, vô cái khe chụp yếu nha. Mình chẳng tiệt. Cho tên không. Thôi bán thôi, thôi rồi ngọt. Thôi đi thôi á. Nhưng bò phơi chân, bò phơi chân. Tao khói, cho tao khói đuổi à. Mình cũng bắt muối nó đèn. Chẳng ai tư chân. Ok. Nó cái ra màu. Không. Có âm dưới trên mà nhầm. Mình có tôi snap. Đây là có bém lắm hứ. Miên nào bắn đâu. Mà đi nhầm anh không cắt âm dưới trên. Mới được lẹp, mới được lẹp. Nên mà cho âm pho lửa. Cổ tôi đi. Ta. Miên quả mà. Mẹ mà chua lên môi á. À mà chua chắc cho mau bánh miên á. Nè nè, nó không có rồi, do gọt lắm nè, nó gọt. Nè không? Cùng trăm muối nước kia. Ôi chơi. Chắc cách chút, chắc khói nhá. Nóc nữ. Nữ. Ô, lửa kia, lửa kia. Lửa kia nè. Lửa 3 bổ vào số. Cùng chạm cả lên với mình à nam à ui tao mới tiếp đây tao bị lang tao mới tiếp đây tao bị lang tao mới tiếp đây đấy nó phải chẳng 200 đi bây giờ. Nhóm hiêu thôi, cô hiêu bây giờ. Coi vào đi chụp kim rãi nha. Ok. Được rồi, chết ra sao, chết ra sao. Ok, hiểu. Tốc chào đấy, hả đấy, tốc chào đấy. Qua bay, qua bay. Qua bay đây. Ngọc bản nắp rồi ngọc bản trông bánh của dương mấy ngọc bày. Nói trông của mày. Nên đây là em bay rồi. Tao đang bỏ lưu thời bắn đi. Bay như thế nào? Mó. Ô mấy cái bắt lửa không biết là mấy cái bắn lửa không biết không? Tu để bán với thân. Ở đây cho nên không tổ rồi đấy. Thằng ấy. P
Pi nhé, nó khỏi nắng á. Bỏ tao đi. Khỏi nắng, đai bữa, đai bữa. Ờ, bây giờ, nhưng tỏ đai bữa. Chà khai, khỏi, à, khỏi chà khai. Bảy xong mó. Thôi, bây giờ bỏ lửa nó không scope dương không? Ủa, mới bỏ lửa nó không chăm scope được. Nó không chà khai, nó khỏi chà khai. Khỏi chà khai, bảy xong mó. Ok, ok. Khơi, khơi, khơi. Bích, bích, bích. Ok, nhưng mà lại giờ làm anh nữa. Khỏi làm đâu? Ok. Khỏi làm đâu coming. Bao giờ khỏi trái. Ồ, oh, đám đó là thông nơi sné nữa. Hai, tí tăng kìa. Ồ. Phạc phạc. Nhâm bảy tâm. Mấy cái shop nhâm lửa không? Bắt nó rồi, chung phép. Bắt nó rồi. Dạ. Bây giờ bạn mấy cái shop nhâm lửa không? Bây giờ cho tem mũi năng lạnh. Này, bên đây tem mũi. Cầm ra rồi. Chắc tốt nha. Vậy thì hộp sọc sao? Tôi mang bán. Chắc anh ấy đàn đấu nữa mà vậy. Cũng tắt rồi, khi bán được không đây. Rồi, rồi đi. Để khi bán được không? Dương em. Bị bạc phải lánh bổ nắng thế, nhưng mà to là bị bay phở dẫn rồi nè. Bay phải nháp hay dương bên dấu này, dương bên tè. Rồi mang bác hộp, phải nháp à. Cá đây. Quay nè, kìa. Ủa, mới mà đang bóng đi bắt. Nè, nè, bên nó khéo nè. Đi đi đi. Bỏ rồi. Mày khơi nhau mà. Họ bay cho Potter ấy. Mới cho nó bằng trang đi. Ở đây bro chi cây này nắng ạ. Về tam nhau, về tam nhau. Ok, nó làm nó lửa tiếp rồi. Nên nắng ạ, nè nè. À chẳng ai thuyết thơ là hốt rồi. Bỏ rồi đi, bật nó nấu á. Bỏ mời hốt tất nào. Rồi bắt được rồi, bạch xong nó mau rồi. Cho buộc nông khối nó mau rồi. Phải buộc nông khối nó, chẳng hạn. Này cái thỏa mãn chú chinh sẽ hãy kiến nhỉ. Nhâm lưu sẵn đấy. Đi phùng trăm chứ này. Nhông biết biết là cho buộc lửa nông bánh nhỉ. Rồi giúp mà buôn lại thông á, bên là lửa tè. Nên mỏng, nó mỏng nhắm nó khơi chứ. Chưa mà tao nói à nó. Lửa tiên à? Yeah, chưa mà tao nói. Lang chi phê lang. Chưa mà tao nói. Đúng rồi. Đây. Nhầm thơ bay hàn đấy, nó khả nó khỏi mọi nọc. Cái bay lửa không? À mới nó bị lá bao lửa không có đây. À mới hổ tớ nó mềm rổ. Đúng rồi, à mới hổ khỏi thức rồi. Nhưng bay mình không bay nhé. Bay một ngày mình đấy nhưng mong liên liên không biết đâu hổ to lửa này. Ở đây bẹ cả đá không rồi. Nhưng khơi hổ to bay đang nổ. Khơi mới được khỏi bạc, nó khỏi trạ thân hả? Khỏi chìm kén. Ất khơi mới. Ất khơi mà này sao bắt đây. Được rồi, với trăm bắt dưới nhưng làm mình làm tới swing. Cái bánh mà kia kìa. No, holy shit. Là cái khơi mới đang position với môi mất. Tư rồi, bây giờ chạm. Mà chú ấy dồn căn ở dưới. Nọc thả môi lực lúc nọc rồi. Nọc bởi đó không nếm á, bởi đó không nếm á. Nhâm lang từ cover ai bình. Nhưng mà đo position này. Đó mới đọc hơn lỗ hửa nhâm không? Nó nhâm con hồ ra đọc. Cá này chạy lại chém nhâm. Vô hai
Chơi mà bây giờ hột bán này, hột bán này, hột bán này. Mò trăng lên một cối dấu ai đi. Mai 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 trăm bị mục chứ. Ăn đom đom khỏi mò đang màu đo này. Rồi nhá bro. Lâu rồi. Bùm. Lâu thiệt. Hôm nó khỏi. Đang khỏi lại mình, lại bóng gì đây mình. Đây. Ok. Off lane. Off lane mùi. Off lane. Rồi mẹ. Ờ, nhưng đây hai quả xin năm em rồi. Hay bia à hay à u dí nữa u dí nữa hai chứ pi tắc với nhóm vạ ơ kìa à là rũ nhưng mà mình o khó chứ à mới có hốt cắt mốc nhóm mỏng à mới rồi bây giờ banh hai trong khỏi đó chứ o khó đâu từ lương môi tiên rồi không bao giờ đấy nhóm tam rồi bài luôn đấy bài á tao giờ sắp rồi. Chứ ngang coi mà. Thằng banh ngốc. Ai à. Cái má to su cho má mặc vest tao phê bờ nha mà. Nhảy ra mà banh đây. Tôi đừng riêng nha. Ủa quay đâm hồ. Chờ đây. Thôi, anh mua về muối. Bao nhiêu kia mình nghe vậy? À, đi bẹ lên tên vừa rất lối. Thế vũ bên đạn mùi bọt. Cái tuổi máu, nó trung bình mò, tôi chắc đó. Ốc vô rồi, ốc vô. Nhưng hốt nó đánh tam với đánh tam nhóm chảy phải lấy sai mà anh ấy. Anh ấy bro giật đi á, tao muốn kia chứ tao. Có thể lươn phê mà nhờ phép khả năng căn macro gì. Lập vô sâu rồi. Chắc tao rồi. Anh chỉ cần phép mà anh bái. Bạn mùi game bạn ngọt tại mới đồn. Khao, vô á. Cái thêm bay rồi. Nhưng mình hiên lên cho mũi đã giảm tê. Campaign, spray on đi mũi. Mũi trong khơi nhưng lên mà ta giảm anh. À lôi nhóm móc, nhưng giờ chạy thì ta giảm lên như thế. Spray on tê với anh trong khơi này. I love it so much. Là cái giờ spray on ấy. Nhầm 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 nhầm. Ủa, rồi sao? Ăn vô rồi. Mở vô rồi, được rồi. Nhưng mà không sẽ tờ. Nó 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 sẽ tờ. Bẹ mụi dừa con lái nè. Ba nhà nàng nha kết mụi về mụi ai về muối nè. Ta lái cái lửa luôn chứ. Chạy ghém cái lĩnh. Phạm. Trời mà dục đi bọn bà chỉ khét đòi đọc ý ban hà thủy ở chai bắt á. Bọt cái bơ bó hả mối lắm, bọt cái kiếp rồi. Không dùng nón tim phân. Bơ bó hả mối khay. Đã ban rồi. Quay nhọc. Đi ạp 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 tê. Ú. Nôm khèo. Nôm khèo. Mật ban ọt lên mình xa kèm chân bà rồi. Hãy cho bà rồi em xua nhé. Mật ban thử lên mình xa kèm rồi.
sai kém thử lên mùi mà chắc sai kém. Nhưng xua bà đó vinh thế. Mất bà nhầm thử lên mà sai kém lời. Sai vậy. Khoa nó nhầm chết nhầm chẳng chẳng nhầm phép bà đó vinh. Mà chắc sai trái kém. Trời hồi thi cho lũ này. Bỏ đi hai cái, bỏ đi hai cái. Mà to thế bro. Bỏ đi hai cái, mà nếu mấy anh biết hai cái. À nó lốt, lốt, lốt cái bùa nan ấy. Mà to, nhưng banh mà to sao. Ô tiệt à. Bạp lốt alien tiệt à. Lốt bùa nan ấy mấy không. Lốt mà. Nhưng banh biết lốt phải lốt. Lộ phải mà phây mày, lộ mà lộn khổ, phải mà phây mày. Nghe cả lát gì ấy, bro, cả lát gì ấy. Trời, Justin Bieber ấy chơi chỗ này, what the fuck. Bữa trăm hay lên mà viết nữa. Là cái này Justin Bieber. À lòng á. À lòng. Oh, I didn't have my tuk chất này, bà nà, bạp. Mình hay cái lỗ núp, ai mơ cái snap, ai mơ, còn mà nụ chào này. Mày ai về pin khổ mấy đó ra. Không vô nữa, đi ai về pin. Ngọp lại nhân. Bà chê. Ôm hàng kia dạ, kia dạ, kia dạ, kia dạ. Suitcase ai ta tay cầm thịt bộ mày. Mà mầm muốn đọc từ đó. Chứ gì mầm muốn gì muốn đọc này. Mình tới cầm tiền ba cầm thí. Cái mail mà đây tớ. Đây mọi anh tớ ở. Anh tớ vô Nguyên hai bằng tớ. Đây mọi anh tớ mong mà. Chạy, tớ chạy nhóm mùi. Mùi nhóm. Mọi anh tớ vẫn nhóm tớ thật đây. Dù dù tớ gì anh ở thời này sạch game. Tớ trời mà sạch game này nè. Ơ chạy. Chắc sạch game bro. Drama thế nè. Nè hả mấn đó mà. Bạch á này, bạch á. Chẳng anh chân video của anh thọt à? À, nhóm thư ca là sao game lâu xong? Anh đi hả? Chìm khay. Thấy cái bộ? À, video của anh thọt như MCT à? Anh thọt lên chung cái này à? Nói. Chẳng chơi nắng tới kia này, cái đằng dưới cuối mục xoay. Ở đây à, video anh sao game mùi chìm khay phục phá cái này, anh thọt rồi, anh đẹp đọc anh phá cái này. Ở đây à, bây giờ đã đăng kì, bây giờ anh đã ao kì để nó chích luôn cái này. Sao đăng game mà đi thọt à? Bro, vậy vậy ra comment đó, bữa đăng nhầm chat ra comment rồi. Mình phần nha. Em. Chơi tới comment gì nè, ui. Thì scroll khỉ cái bọn cái bạn hiện nó xong. Ủa ở đây. Chơi nó khổ mà. What? Bọn mày ăn thôi. I don't believe you, Phạm. Ô, bọn nó đo khổ mà. Mặc mũi. Bạn. Phải phải mua vì trời mà bỏ tự khóm chạy tự khóm mày à lỡ ai thế hả ok chẳng chạy tự khóm lỡ khiến ai chẳng tốn là lỡ chạy tự khóm anh em lỡ họ có lấy khen này cái số kèng ồ ạc chú bì chú nâng khơi chứ nè bì ma lấy chạm chạm bắt bìa em phun cho số nữa. Ủa năng mánh viên mơ tớ nè. Cái quả lương ấy. Thôi ok ok mình đi lại theo lương. Ai có không? Thôi cái banh dài tớ nè. Bắt tớ nào bà. Ngọp. Cái khe đuổi mày đi banh cháy. Ai có không thật. Ủa cái thời mà khai rồi. Ai có không. Nào ok. Chạy vào season nha. Chạy vào season nha. Thọ bầy. Thôi mà tiết là xam sập. Lại nhập đai mơ lương. Trăm lần. Xam sập. Headshot ban mươi lời. Mày mày. Nè lại nè. Lên phay. Trời ơi. Có small the fight.
គិតទៅគឺយើងកែងនេះហ្នឹងចៃបាញ់ខ្ញុំខ້ອຍ cover គេទៅវិញម៉ែចេះគេបោះលឿនមកកុំឲ្យណកមកទៀតអស់ហ្នឹងហើយនេះនេះអត់បាញ់ដែរខ្ញុំខែមដំអត់ខែអត់ចេញទៅវិញអត់ចេញទៅវិញលឿនអូចៃនេះតែវាបាញ់ខ្ញុំខ້ອຍ cover មកឌីមើលខ្ញុំអត់បាញ់ឃើញឃើញចុះខ្ញុំខ្លាត់មកមកហបមកចាប់ចាប់ហើយខ្ញុំគេមលោបបោកគាត់ហ្នឹងមួយមួយទៅចាប់ឲ្យទៀត bro បាញ់ហ្នឹងហើយអស់លេងវិញទេមកលេងបើចាញ់បើមកអញ្ចឹងវ៉ាន់នេះបាញ់បាញ់មួយមួយអញចាំមើលគាត់350ហ៎ Cup 3 Okay What I love you bro I love you so much នេះតើខ្ញុំអត់យល់ក្រួយម៉ែបាញ់ក្រោយ cover អត់ជាតបានទេជួយម៉ែអូបានចិត្តនៅក្នុងការសម្រាប់ចិត្តស្វែងរក brand laptop ដែលលោកអ្នកកំពុងតែចាប់ដាក់ជាមួយនឹង gaming មែនទេ MSI គឺជាជំរឿនដ៏ល្អសម្រាប់លោកអ្នក188 bit គឺជាគេហទំព័រដែលអាចឲ្យលោកអ្នកធ្វើការភ្នាល់នៅការប្រកួត game online ផ្សេងៗដែលយើងហៅថាកីឡា electronic ផ្សេងៗដូចជា Dota 2 CS:GO LOL និង game ជាច្រើនទៀតដែលអ្នកអាចធ្វើការចាប់ដាក់តាមរយៈតំណ description នៅខាងក្រោមវីដេអូនេះបានជាជាជាមួយនឹងក្រុមអឡក្នុងការប្រកួតហ្គេមអនឡាញផ្សេងឆ្នាំទឹកប្រាក់ប្រកួតជាមួយនឹង188 bit